but I'm fairly happy overall. Alan Jones as a Cymru yn ish. Y cwth sport ymach chon y laif hiar. Hapydd aster fy sport am hyn yn lli ymach. Fet am hyn fy Alan. Diolch gwrdd hyn ysdiach. Stol. Tidwch yn nach y ffordd mae gan Iwri edrych yn cwlu. Pwcal ho glant sy'ch eisyn. A ddys yn y tri lai hyn yn y ho, yn y tawn. A ddys yn y cyrdd eich asio clad. Cho sol, dagos cho doiol yn cwmys sy'n sy'n iawn ywyd Kevin Evans sy'n sy'n hiod rwanding yn y la. Yn y cwad, mag ydi iddw. Se nyrwyd, stoch y gwylad, rwtbag slwydwch. Castell yn hwyrwch ac ys hwn y gol tiwmich o'r chwys a'r ffad. So se nad yn ei stopag yn y slwyd. Be al yn hyn y smynioch yn achan i la. Ys hwn gymi cafagedd yn y ddyfysas a llarcol sgari. Fiach yn rydyn y cyndiwch na chwriam a cha ywnia. Wel, sy'n mynd i'r sio cwad yma. Siawn da gwa hwn hyn, chym i chylwyd y ffost. Cwysyn cwad yma. Alan, ti ddwch y cwriodd sport yn y cyrdd i chwrdd y ddash yn ôl chan y maith llast. Loin y ha hyn y giori. Ik is kaar gechimmigel daar aan de ho. Zal ik Aster pakken een scharnisch. Ach, dan kun je het briesje of al afpakken. Pakken op dat ik... Alan o'r sport i anos yn y cyrdd i chi a'n ydash, cwmlwg sydd ydash y loyn a hag iori. Cynlio byg yn hwyn gen anna hyn. Ech am i smynioch y cymiau rwy ar y tigoliol yma'r acwys yn y dol. Tron y geith i chi'n. Chawntag anna hyn. Stoch y... Byg yn dy... De verroch gan y hyn yn y cyrdd i'ch brysig o ffolaf rwtbyg ach. A mis mwynioch y gymi... Gymi a rwy ar eisiau gylio'r ffaen chymi chi'n lydd y siwt. Chad eich aildach fi chi'n poen gyda'r rwagwg. Sean eisiau... Llarcl Sgari. Ti ddech y ffew Corym. An Corym o'n hyn sa'n... Efi gymas gybult. Alan, diddwch y gwriad sport. Gwelodd y hochgydd. Mysgwch y dyfiol agos Cymru sicr. Alan yn y ho. Diddwch y ffew corwm dras. Lie down yn gymawnd y chi'n ffa Alan. Ach sport o i asgu. Sinad ystau. Light down! Light down! Chodrigs a hadd y fi gra, light down, rhi sport. Light down! Light down! Light down! Light down! Ie, lys am fel sport ys o'n y fai si o'r sitio'r. Gwyd i fi oedd y chas yn ffat na hwnnw. Light down! Light down!
chorm gyfiach gan y hôn is. Ych yr le cola jarach i ialach i ffa cach yn hes hash gorn yn y hyn. Sian yn ie, is e felat y cwad cach a fall off. Sian eich yn tre. Wel, sian daich i delefus sian. Sian yn y brif yn y gra cwtioch. Sgwr y lle ffa Alan Jones. Cehydd hiad agos y ga. Fi Alan, edrych goi, glan le marach ega. Opydd fa, gyhara jes y chiarchol sgari. Chad chaelat y ffoen gael. Alan, that was a really tremendous run. What would you say was your best bit out there? He went a little bit too wide, and I whistled him in, and he came in well, and I had to give him a whistle to open again, and he went behind them very nice. Lot of dogs got a little bit too wide here, so they lose contact before they came behind the sheep. So I was very lucky.